Gotogochaka kurwase county ya Kisii ne kurase bunge ya Bonchari ase omosacha oyomo ase lieta Danvas Mogire kurwase sublocation ya Bunyando ime ward ya Bogia kumu ebunge ya Bonchari nyale kobaga gweso kena kubolia aba samalia baya banyale koba boigo bagweso kena kumubwate siabuna enchira eyemo yogo ikirania emerobelio yere konyora obo bwenia ayango bwatakana ne ya mate ya yeko mwatana na amona barabo echinga kianyalete koba gagobwato na boigogo itwa amona ababegwa achinga kibona alenge asimerobele ya yeja obo koleri kulengana nere nigo atebire ya mate ya yanyalete koba geko munganya na kumuira ase chinsemo chiare asebono gendete koba gagoitera amakongu ase abasamaria bayaha kurwase chinsemo chiria bamenyete bagendete koba bakomosira sobokoleri bwaye bwakerari tuko Morikyo ito dipo na sanya nanyara koba gagwikira na sensemeyo ndagusanga mu ntoro botiri kubati Oye Kakinale ko saba yo bwato kuboyo wete Saudi angonye ekenekerero kyobokonyi korwase Danvas Mogire uyuru muiborwa bwe sublocation ya Bunyando iyo gutuka imeje bunge ya Bonchari Usangani getaseni Kendize TV ni gakwerera omuchakano bwokole marakwaye na metna kuru naling igazio konjigari mabiyikale kubukante tukade gazi nanyore bago mikangita bonde tiriko nyala gutara chitule chimwaro na ndiko kangnyole tine chuma bangagite kanga kubuse kurabu nange ngitari tima memory gase kakole wike mangamya ko chago kwana kana kwana na para police told boja kumya ko tebu to ko nyortu dai ubete sabto ko kwenya kitali bet kona kuru maega yogoika asatari kwenyara abana bamwabo omungino ye nabo igoma mumwabo nigo bairete getambo kino gyokumwatana na kobare nabarabwo bone kiro mugungo ikuna na chakitali ko imbukande nyomba kasita yo na butiru akabwata gatamana bana babere jetwanya ko hosa na barabupi otatiga bona matimet muna bagambe timbaliko chokondo na bakabona bakubwate amagana mama banya gocha bona mama chitaka lutanda ketali konga pakachirana chigonjangira changira nali Gukwana nagati y'abasamaria ime ya Nyamataro niga lete tugaiga nangina aja kumubeka gaiga naba kanete chibesa somwa komugima kurumo tenyosta gobere ne tugaige metienyi ene orwa bungina naba orete bakabono iga twago manyanga kia chiete agoteba ng'omwana oe tutigo mokoyo nyo gukwotiga chiaku korengana n'obugima bw'obulemeru omusacho yoiga amenyerete nigo abasamaria babeire bakumusira ase bakunyara gonde umurabia saraiga Nyamataro astoko na okoro bonchiryo bakoboke ngakie yemo nabo twanyorete nga umungwana oretrwaiga obekirwa se nyombera aiga okoro kumogire naenda kuna gutukira jisturi aikaranstaro tokaireka komorora twaza konyoranga nigare uyubuko gania tari konyara gutara tari konyara gutenena igagusukira jisturi mungwando yumugire twaje tukanyora karaiga ono tukaba toko mugoli agataima mumwa makombora tega igamenyo akintanya kumutumira kintu nonye kwenda achandu ntoko garaki toko makonyo chio kegera juta konya kwenda ni studio tbakarugorali abeko begas Bono nigo baruro kubole guchese serikali abarai nabo igabasamaria banyare komokonya anyare konyora okugweniwa elio anyare kuirana asemiremo yae yo kwirigeria yakera lituko simbaratu sugete Saudi gagyutarwa njongo nyigagi ono nantwe kubolinga abantu baminto abali morakunwe chinkoro cheino nabo moro mu muroyo ndi mumanyo kubania bwate ugwete diogit bosondoje kaki mongonye mbwene kwanza gente mbwene na mongwe kodegas
Ukiko ripoti ya getaseni kia unambeya Mukiandizi TV kurwa somu chunyo mataro uyu gutuka imeye bunge ya kitutu cha Sauti imeye kaunti ya Kisii ilitira nenkuru kwa Dipon Asanya.